Анастасия, что вы сделали? Чай, смотри, смотри. Чай, смотри, смотри. Чай, смотри, Қалай қайсы сатып, өз ақшаны өзіміз ауылдан келген алып келгенбіз, қойшы деп жүрсің, соны айтшы, соны айтшы, мен өзім тауып беремін. Біздің үйде әр зат өзінің орнымен тұрады ғой, мен білем ғой, айтпай. Қоясашы, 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 өзім білем ғой, бір заттарының бәрі өз орнында тұратынды, сөйлемеші, а? Ертең өзің үй ағанда көрермін, әзірге менің үйімде кесің, мен тәртіпіме бағынасың. Былай тұршы, мынаның ішінде, мен қарабай. Оның ішінде ештеңе жоқ. Ойбай, не болды? Не болды? Не? Не іздеп жатырсың бар жерден, айтып кеттік қой саған іздеп жатқан затыңды. Жарайды, не болды? Ол менікі. Не, су ішейін деп отыр мен саған. Су самырқ, су іше береді екен азаннан кешке дейін. Күшті екен, тамаша. Дауыс та шықпайды екен, а? Әкеліп тастағаныңа рахмет. Жақсы қыран. Хабар күтемін онда? Иә, хабардамыз ғой, мен өзім. Алло? Да. Неге? А, жарай, жарай, жақсы. Қыран! Е, сен жолың болғыш екесің бар ғой. Жаңа саған көрсеткен пәтерді алмаймыз деп хабарласты. Иә? Иә. Басқа қалаға көшеміз дейді. Саған ұнады ғой? Иә, ұнады, ұнады. Сенде қанша ақша бар? Менде бар ғой, 5 миллионның ар жақ бер жағы. Так, онда былай істейік. Мен негізі бар ғой, ауылдастарыма көмектескім келіп тұрады. Сен менің ауылдасымсың ғой. Рахмет. Сондықтан сен бағана 10 айды ұмыт. Ақшаңды бірден маған бер де. Квартираға кіре берсең болады. Қалған ай сайын төлеп тұрасың. Ұнамаса ұнайды. Жоқ, ұнады. Кезекте тұрғандар жетеді. Алам, ұнады. Ақшаны қашан бере аласың? Ақшаны... қазірақ беремін ғой ақшаны. Ей, жоқ, сен асықпа, ойлан. Жоқ, ойланатын түгі жоқ, мен өзім шешем ғой, өзім хан, өзім беймін ғой. Міне. Санамаймын. Саған сенемін. Қыран, міне кілт. Жаңағы үйдің кілті. Мен кілтті ешкімге бірден берген емеспін. Бірақ ай сайын төлеп тұруды ұмытпа. Е, мен ұятқа қалдырма. Бір күнде кешіктірмеймін ба? Дәуре! Не? Дәуре! Не болды? Не болды, а? Жинал, көшеміз. Не, үй таптың ба? Иә, үй сатып алдым. Сен сұрама, мен айтпай-ақпайын. Білесің ба, керемет қаланың қақ ортасында евро. Ешінәрсен керек жоқ, дөкілі жақ.